A lu ai jahpawt rai u ga, dai ni Luka ginwang online mungga lamang hta e Karai Kasang a mungga hpe rau sha bai myit mang lu na, htawn tsun lu na, ahkang jaw ya Karai Kasang a chyeju hpe shawng nnan shakawn ai hku re. Dai ni anhte shinggyim masha ni a na aprat hta e, asak ukut gu ai, machyi makaw tsinyam tsindam hkrum ai, asak si sum ai, si htum ai, ngu ai tara kaw nna kadai mung n tawt lai lu nga ga ai. Dai ni na ahkying ten hta, asak ukut gu hkra nga lu na matu pyi n loi mat wa sai. Hpa majaw nga yang, ana ahkya machyi makaw lam ni law ai, du hka tsinyam tsindam lam ni anhte hkrum sha ra ai, roi rip zimri hkrum ai, sat hkrum nat hkrum ai mabyin ni gaw law law wa byin taw nga ai ahkying ten ladaw rai nga ai. Dai rai yang, anhte a aprat ndai hku hkup hka ai ni hte sha ngut mat ra sa na kun? Anhte hpe kadai wa karum la na ta? Anhte a ngwipyaw na shawng lam hpe n mai myit mada sai kun, ngu nna pyi anhte myit na zawn nga hkam sha ra ahkying ten ni rai nga ai law. Rai yang, Chyum laika hta, Chyum mungga hta anhte hpe tsun da ai gaw, anhte myit mada mai nga ai, nga ai lam hpe tsun da ai hpe mu lu ai. Hebre laika daw kaba 11 kaji 1 hta mung, makam masham ngu ai gaw myit mada ai arai ni a lam, myit mu myit hkut nga ai hte garai n mu yu ai arai ni a lam, tau chye tawn lu ai hpe ngu ai rai nga ai, nga na tsun da ai rai nga ai. Dai majaw, dai ni anhte mungga hpe e rau sha myit mang ai ahkying ten hta e, myit mada lam hte seng nna ga san ni hpe anhte san yu ga. Tinang langai hkrai a sak hkrung lam hta anhte myit mang let ga san ni san yu ga. Ga san langai gaw, lai wa sai na a na sak hkrung lam hta hpa baw hpe myit mada ga nit ni? Nambat lahkawng hta gaw, nang myit mada ga ai lam ni hpring tsup wa ai shaloi, gara hku hkam sha yu ga ni? Masum ngu na ga san gaw, ya hkyak hkyak na a na myit mada lam gaw hpa baw re ta? Mali ngu na ga san gaw, dai nang myit mada ai lam ni lu la wa na, byin wa na, hpring tsup wa na re ngu ai hpe nang kamsham ni ngu ai ga san ni hpe anhte dai ni langai hkrai, anhte a na sak hkrung lam hta anhte bai san dinglik yu let mungga hta e n-gun la ga ngu na tsun mayu hku re. Dai majaw dai ni na mungga ga baw hpe e, anhte a myit mada lam ni hpring tsup wa na hpe kam ga ngu ai mungga ga baw hte e n-gun jaw mayu hku re ai. Dai ni na anhte a mungdan masa lam yan ni, ya na asuya a tara lam yan ni, hpyen tsinyam lam ni hpe hkrum yu ai shaloi gaw, shawng lam hpe myit mada na lam pyi n nga mat na zawn nga anhte hkam sha ga ai. Myit htum mat ai, hpa n kam galaw mat ai, hpa hpe mung n kam myit mada mat ai, jahtum e gaw, akyu hpyi na pyi n kam mat ai ahkying ten ni anhte hta nga chye na ga ai. Yeremia laika daw kaba 31, kaji 1 kaw na 40 hta e tsun tawn da ai mungga hpe bai hti let, anhte dai ni n-gun la ga. Ndai Yeremia laika daw kaba 31 gaw, shawng daw na Tara Jahprang laika daw kaba 30 ahkying ten hta, Mawshe ahkying ten kaw na tsun tawn ai, Mawshe a ahkying ten ni hta e byin wa sai mabyin ni hpe lakap nna, tsun tawn da ai mungga re ai, ngu ai hpe mu lu ai hku re ai. Israela ni a na labau hpe yu yu shaloi gaw, Israela ni gaw Karai Kasang hpe e shut ai mara ni galaw ai, Karai Kasang a ga hpe lale ai, ga sadi ni run ai lam ni alang lang shanhte galaw lai wa sai majaw, shanhte a sak hkrung lam hta e, ru yak ai lam ni, tsinyam tsindam lam ni, hpyen ni a lata hta e bawng dung hkrum ai lam ni, shanhte hta e ning re tsinyam lam ni byin lai wa sai, ngu ai hpe mu lu ai hku re. Karai Kasang gaw shi a na amyu Israela ni, jatsam masha ni a hpyen ni a mungdan hta matsan mayan yak yak hkak hkak rai nna, asak hkrung nga pra taw nga ai hpe malap kau ya nga ai, shi mu nga ai, shi chye nga ai. Rai yang, Israela Israela ni a na maga hku nna gaw, tinang a sak hkrung lam hta hkrum hkra ai mayak manghkang tsin-yam ni hta hkan nna, shanhte myit malai bai lu wa ai, Karai Kasang hpe bai myit dum wa ai. Dai zawn re hkrum hkra wa yang, Karai Kasang hpe bai myit dum wa nna, Karai Kasang a man de hpyi nem tawngban let, bai nhtang wa mayu ai myit ni shanhte kaw e byin pru wa nga ma ai. Dai majaw, ndai Yeremia laika daw kaba 31 gaw, dai ni ya hkying ten hta anhte ni hta byin hkrum taw nga ai mayak manghkang ni, anhte a hkam sha ai lam ni hte mung wa bung taw nga ai, ngu hpe mu lu ai. Dai majaw, Israela ni a Karai Kasang hpang maga de e bai hpyi nem tawngban let, bai nhtang wa mayu ai myit ni hpe Karai Kasang bai mu mada chye ya ai majaw, Karai Kasang gaw shanhte hpe Kasdi mungdan de bai woi wa na lam hpe tsun tawn da ai ngu ai hpe mu lu ai hku re. Bai na gaw Karai Kasang tsun tawn da ai hta e, Yerusalem hpe bai ngwipyaw shangun nna, rau hpawng nga lu na lam Karai Kasang bai shabyin ya na. Dai kaw e, ama ni, ramma ni, gumgai dingla ni, rau bai poi galaw nna, bai ka manawt lu na re ai lam hpe, ndai Yeremia laika hta bai tsun da ai hpe mu lu ai. Bai na gaw, shanhte dai kaw bai wa nga ai hkying ten hta, shanhte a lamu ga ni hta Karai Kasang chyeju jahpring ya na, tsabyi sun ni, hkai sun ni bai galaw lu na, sit tsawm wa lu na, hkru kat wa lu na, hpum sau wa lu shangun na, ngu na, Karai Kasang gaw shanhte hpe bai n-gun jaw ai ga hpe ndai mungga hta mu lu ai hku re ai. Yeremia laika daw kaba 31, kaji 8 hte 9 hpe e hti mayu ai. Yu mu, ngai shanhte hpe dingdung mung de na woi wa nna, lamu ga htum ai de na shinggyin la na nngai. Shanhte hte rau myi kyaw ai wa hte lagaw hten ai wa, gawng li ai num hte shinggyim machyi hkrum ai num lawm nna, wunawng wuwa kaba wa na mara ai. Shanhte hkrap let wa na mara ai. Akyu hpyi tawngban ai ni hpe ngai woi wa na nngai. Hka kau lam hte ahtu kataw shara n nga ai, malang ai numta lam hku ngai shanhte hpe lakawn wa na nngai. Kaning rai nme law, ngai gaw Israela kawa rai nga nngai, nga na ndai mungga hta e tsun tawn ai hpe mu lu ai hku re. Ndai mungga hta tsun tawn ai hte maren, yu mu, ngai shanhte hpe e dingdung mung de nna woi wa nna, lamu ga htum ai shara shagu de chyam bra nga ai ni hpe ngai kadai hpe mung n kabai da ai. Yawng hte hpe bai shinggyin woi wa nna, ngwipyaw ai shara de e ngai shanhte hpe bai ban sa shangun na, Israela amyu masha ni hpe ban sa shangun na nga na, Karai Kasang mungga hta e tsun n-gun jaw da ai hpe anhte mu lu ai hku re ai. Dai ni anhte dinghku kata hta e, dinghku a kanu ni kawa ni gaw tinang a kasha alat hpe tsawra dik ai hte lanu lahku bau maka ai zawn, Karai Kasang mung anhte hpe tsawra lanu lahku bau maka ai, ngu ai tsawra myit hpe ndai gaw anhte hpe bai hkam sha shangun lu ai re, ngu ai hpe mu lu ai hku re. Yeremia daw kaba 31, kaji 26, 27 hta mung Karai Kasang tsun tawn da ai hte maren, nang myit mada shara nga na re ai, nga na Karai Kasang tsun tawn da ai. Anhte a kasha ni, nta masha ni, hpyen ni a lata de lawm mat ai ni kaw nna mung, tinang a buga de bai wa lu na ahkying ten ni mung nga wa na re, nga na Karai Kasang ndai mungga hta e tsun tawn da nga ai. Ndai lam ni gaw dai ni anhte tsawra ai nu wa hpung masha ni, anhte a mungdan ting hta, mare buga kahtawng ningchyawng shagu hta e, dinghku shagu hta, hkrum hkra ra nga ai mayak ni hte myit ru myit tsang ai, hki ba lit li ai lam ni anhte hta rai nga ga ai, anhte grai myit tsang ga ai. Ndai mungga hta anhte hpe tsun ai, hpyen ni a lata de lawm mat wa ai ni, kaga ni mungdan de lawm mat wa ai, anhte a kashu kasha ni gaw tinang a buga de bai wa na ahkying ten ni, Karai Kasang bai lajang ya na re, nga na tsun da ai hpe mu lu ai. Bai na gaw, tinang a buga ni hta bai wa let, kanbau bungli lam ni bai galaw lu na, sha n-ga na, anhte a lamu ga jarik ni hpe pyi naw, grau na naw dam lada wa shangun na, nga na, ndai mungga hta Karai Kasang tsun n-gun jaw da ai hpe mu lu hku re. Anhte a mung masa ni gara hku bai galai shai wa na hpe, anhte tau n chye tawn lu ga ai. Alawan ngut mat na kun? Naw na na kun? Anhte n chye ai. Dai lam ni mahkra, Karai Kasang a lata hta sha anhte ap da ga. Karai Kasang ahkaw ahkang n jaw yang, u tsa langai mi pyi ga de n hkrat lu na re, nga na mungga hta anhte hpe tsun tawn da ai hpe mung anhte kam ga, ngu na tsun mayu hku re. Roma laika daw kaba 8 kaji 31 hta, Karai Kasang gaw anhte a maga e nga nga a yang gaw, anhte hpe hpyen ai maga de kadai wa mi nga lu na a ta, nga na mungga hta tsun da nga ai. Karai Kasang anhte a maga de nga nga ai rai yang, anhte gara shara kaw du ai rai tim, kaning re shara kaw wa mi bungli gun hpai ra ga ai rai tim, Karai Kasang a makawp maga la ai chyeju hpe anhte lu la na rai ga ai, ngu ai hpe kam ga ngu na tsun n-gun jaw mayu hku re ai. Bai na, Roma laika daw kaba 15 kaji 13 hta, ya chyoi pra ai Wenyi a n-gun atsam hte myit mada ai lam hta anhte gumring gumrat rai wa mi ga, myit mada npawt rai nga ai Karai Kasang gaw, kamsham ai lam hta e chyeju hte ngwipyaw ai amyu myu nanhte hpe jahpring jasup ya mi ga law, nga na ndai mungga hta tsun da ai hpe mung, anhte n-gun la lu ai lam rai nga ai. Myit mada ai lam hte kamsham ai lam gaw arau rai ra na hpe Karai Kasang ra sharawng nga ai, ngu ai lam hpe htawng madun ai lam mung rai nga ai. Tinang myit mada ai lam ni hpe lu la na re ngu ai hpe anhte teng sha kam let, myit mu myit hkut ai lam ni mung anhte hta nga ra nga ga ai. Dai majaw, anhte dai ni tsawra ai nu wa hpung masha ni, anhte ni kaw e machyi makaw hkrum ai ni nga yang mung, machyi makaw tsinyam tsindam hkrum ai ni a matu myit mada shara gaw, Madu Yesu Hkristu gaw wudang ntsa machyi hkam let, anhte a matu asak am nawng kau ya nna, masum ya ngu na nhtoi hta e bai hkrung rawt wa ai gaw, anhte a ana ahkya machyi makaw ni kaw na shalawt ya na re ai, ngu ai hpe anhte kamsham ai lam ni mung anhte hta nga ra nga ga ai. Bai na, dai ni anhte dinghku kata hta mayak manghkang lam ni hkrum hkra nga ga ai. Dai ni na yak hkak ai hkying ten hta lu na sha na, bu na hpun na, kan bau bungli ja gumhpraw anhte hta yak hkak ai lam ni law law nga na ga ai. Rai yang, dai ni anhte hpe e lam shagu hta e karum ya lu ai Karai Kasang nga ai, ngu ai hpe e, anhte teng sha myit mu myit hkut let kamsham yang gaw, dai mayak manghkang ni kaw na mung Karai Kasang gaw nang ngai anhte ni hpe e lawt lu shangun na re, ngu ai hpe e, dai ni anhte kam ga, Karai Kasang anhte hpe bau maka nga na re ai, ngu ai hpe mung anhte kamsham na lam ra nga ga ai, ngu na mung tsun mayu hku re. Dai majaw, anhte a myit mada lam ni hpring tsup wa na lam gaw, dai ni nan rai sai, ngu ai hpe anhte myit mu myit hkut na matu mung ra ga ai. Dai ni nan hpring tsup wa na re, ya nan hpring tsup wa na re, ngu ai, ndai lam ni hpe anhte myit mada kamsham nga na, myit mada kamsham let shawng lam de anhte sa wa lu na matu mung grai ahkyak nga ga ai, ngu na tsun mayu hku re. Dai ni anhte a na mungdan masa lam yan ni gaw, galoi galai shai wa na, galoi wa ngwipyaw ai de du wa lu na, ngu ai hpe e gaw, anhte gaw ala nga let, dai anhte myit mada ala nga ai lam ni gaw, teng sha hpring tsup wa lu na, lu la wa lu na re, ngu ai hpe anhte kamsham ra na lam ni mung anhte hta nga ra nga ga ai. Esaia laika daw kaba 64 kaji 4 hta, kaning rai nme law, nang hpe myit mada ai wa a matu, nang zawn chyeju madun ai Karai Kasang shaje, kadai wa mung, moi chyaloi nhkoi kaw nna, nna n chye ai hte, myi hte mung n mu yu ai, myi hte mung mu yu ai n rai, nga na, ndai Chyum laika hta tsun tawn ai hte maren, dai ni anhte a na shawng lam de e anhte jasat sa wa shaloi, anhte a na myit mada lam ni hpring tsup wa lu na matu, dai ni na ru yak ai lam ni, tsinyam tsindam lam ni kaw na anhte hpe shalawt ya lu na, dai ni na mayak manghkang lam ni kaw na, anhte a na, tinang a asak hkrung lam n shim lum ai zawn nga hkam sha ai, hpyen tsinyam hkrum hkra ai ni, mung masa lam amyu myu a galai shai wa ai a marang e, myit ru myit tsang, myit daw myit hten hkrum ai, anhte hpung masha ni, anhte langai hkrai a shawng lang asak hkrung lam hpe gawgap sa wa shaloi mung, anhte hpe e myit mada lam ni hpe hpring tsup ai lam ni jaw ya lu ai gaw, dai anhte kamsham nga ai Karai Kasang hta lai na kaga n nga sai, ngu ai hpe anhte myit mu myit hkut kamsham nga lu na matu ahkyak nga ga ai. Dai majaw, anhte a myit mada lam ni hpring tsup wa na hpe kam ga, ngu ai mungga hte e, anhte a shawng lam hta e n-gun atsam la let gawgap sa wa ga, ngu na mungga hte ndai hte mi n-gun jaw htawn tsun, n-gun jaw dat ai hku re, yawng hpe chyeju kaba sai.